ce qui nous a permis de développer une stratégie de formation et de communication et d'inscrire le don d'organes et tissus dans le projet d'établissement de santé. Ce film a été réalisé en collaboration avec l'Agence de biomédecine, avec le Centre national de promotion de dons d'organes en Tunisie, avec l'Agence nationale d'organes en Algérie, ainsi qu'avec l'Association française de coordinatrices hospitalières. Alors, je tiens à remercier Monsieur le président de la Société marocaine de chirurgie, au nom de professeur Abdelmalek Haroura, qui nous a accordé le privilège de diffuser ce film. Je vous invite à le regarder. Merci. كنسوق الموتور ضربتها طوموبيل تحت راسها ما كاينش غير الكاسك. فينا الوراق؟ ما عندها اوراق. يلا طلق طلق طلق. لا كانين Oui, Hicham. C'est Omar. On vient de voir une jeune fille accidentée. Elle est inconsciente et probablement un trauma crânien. On vous attend. Merci. Allô, Assia? C'est Dr Hicham au Deschok. J'ai une jeune femme, trauma crânien sur AVP. Glasgow 8, intubé, ventilé. Je vais demander un scanner cérébral, mais j'ai besoin d'une place en réel. Allô? Dr Hicham de la réanimation. J'ai besoin d'un scanner cérébral tout de suite, pour un AVP. سمح لي يا دكتور راه عندي 5 de les urgences قبل منك. En plus, le radiologue ne pourra pas faire l'interprétation tout de suite. Non, on peut pas attendre. S'il te plaît, fais les clichés tout de suite. Pour l'interprétation, on verra après. الو امي بخير مزيان كلشي هو هذاك. انا في السبيطار وعيشه بنت الجيران بنت لا فاطمه راه طايحه هنا كوما ودايرين لنا شي بلانات هنا ما فهمناش كاع هذا الشيء هذا. راه باغا تموت ولا ما عرف شنو هادشي. سيري دابا على الميدان سيري. سيدي فين غادي يا سيدي؟ قالوا لي بنتي مرويه في السبيطار هنا قالت نشوفها. ولكن راه ما يمكنش راه السبيطار هذا ماشي يجي يدخل. وليدي انا مزوقه فيك خليه يشوف بنيتي واخا غير من الدخل. خلينا نموت. اللي سيدي الرم فينا. السلام عليكم. الشرف غير صبروا. البنيه راه داوها الانعاش. انعاش؟ انعاش؟ فين هو هذا الانعاش؟ فين هو؟ زيدي سيسي. الله يخليك.
بغيت نعرف اش واقع لبنتي. ما حتى واحد ما بغى يهضر معنا في هذا السبيطار اش واقع. سيدي انا مزوقه فيك كل يا بنيتي كيف بقات. شويه عافاك لالا شويه تهدني يا لالا غير يخرجوا لنا لي ريزولتا غنقول لكم شنو كاين عافاكم بلا صداع صافي انت ماما بنتي ماتت بنتي ماتت لا ما غاتموتش اختي ما غاتموتش. Je note d'importantes contusions hémorragiques ainsi que des foyers multiples d'hémorragie méningée avec œdème cérébral et des fractures postérieures comminutives. Malheureusement, il n'y a pas d'indication chirurgicale. Voilà. ما عندي ما نخبيه عليكم. بنتكم راه في حالة خطيرة وراه عندها واحد الضربة في الراس. كيفاش ضربه في راسك؟ ما فهمتش. واش انا ساعتين في هذا السبيطار ما لقيت معاه نهضر ودابا كتقول لي ضربه في غير راسك؟ خدمتي انا بغيت نشوف الطبيب. ها هو غيجي بغيت نشوف الطبيب عيط الله بغيت نشوف الطبيب. Monsieur, votre fille a été victime d'un accident hier soir à 18h. Une voiture contre deux roues. Le choc n'a pas été très violent, mais Menin Taht, son crâne a heurté le sol. Elle ne portait pas de casque pour la protéger. Elle est arrivée aux urgences inconsciente, présentant des signes cliniques de souffrance cérébrale qui ont nécessité une assistance respiratoire. On a réalisé un scanner qui a montré des lésions très graves que le neurochirurgien ne peut malheureusement pas opérer. Je l'ai mise en réanimation, vie médicale. On va voir son évolution. ولكن بلا ما نخبي عليك je suis très inquiet. اش تيقول دكتور؟ اش تقول؟ واش بغيتي تقول باللي بنتي غتبقى هنا بزاف؟ ها؟ واش بغيتي تقول باللي بنتي ما غاديش تنوض على رجلها؟ غير قول لي ما عندك ما تخبي عليا. اسيدي راه نقول لك هو ان الحاله ديال بنتك ولات تري كريتيك صعيبه بزاف. تقدر تموت. دابا الله يخليكم سيروا لداركم ارتاحوا شويه وجيو في الصباح و on verra plus clair. Excusez-moi, mes patients m'attendent. Bonjour Loubna, ça va? Ça va Tu vas bien Ça va très bien. الله يبارك فيك. كيفاش شفناك في لا ريانيماسيون؟ ربي يخليك. جيتي على البوليترون البارح؟ Quel politron لا VP la jeune fille qu'on a admise hier. ما فراسيش اختي حتى واحد ما عيط لي. C'est bizarre. Qui était de garde hier soir دكتور هشام. Il m'a pas appelé اختي. كاينه لا فامي هنا. اوكون ايدي انا اللي عارفه دكتور هشام هضر معاهم البارح. نمشي نشوف لو دوسي ميديكال s'il te plaît. Les constants du jour. Elle pisse beaucoup. La moyenne tensionnelle est basse. Elle est en hydriase. Bon, on va arrêter la sédation pour l'examen neuro. Je pense qu'elle est en mort encéphalique. En fait, docteur Hicham, Loubna est passé tout à l'heure. Je lui ai parlé de ce cas. Ou قالت لك عيط لها pour mettre le point. Tu n'as pas parlé de mes patients à Loubna. Si j'estime que la coordination doit être alertée, c'est à moi de le faire. C'est clair? Ouais.
اسيا وي الا جات العائله البنت خصنا نشوفوا حيت l'AME est confirmé cliniquement. خصنا نديرو دابا un scan pour le début d'après-midi. Il est encore hypovolémique. Je continue le remplissage. On va la mettre aussi sous augmentant. J'ai rien compris. Vous dites continuer à réanimer un état de mort encéphalique. C'est comme si vous dites continuer à réanimer un mort. وهاد les malades اللي عندنا كاملين. Je vais pas me plier en quatre. وي سي فري هاد لا باسيونت خداتنا الوقت ديالنا كامل الوغ كاينين دوطخ مالات خاصنا نخدموا معاهم دو توت لي فاسون elle est morte. Je sais que ça peut vous paraître paradoxal. C'est vrai qu'il n'y aura plus de projet thérapeutique pour cette jeune fille. Mais elle est un projet thérapeutique. لواحد المرضى آخرين. Si on envisage un don d'organes. غادي نعتقوا به 3 ديال المرضى آخرين. Vous ne réanimez pas un mort, mais des greffons. Ils doivent être parfaits pour nous donner une réussite totale à la greffe. عرفتي غنديرو دابا؟ غنديرو un scan pour confirmer le diagnostic de ME. وإلا كانت العائلة متفقة معنا غادي ندخلوها للبلوك. هادشي ما غاديش يطلب بزاف ديال الوقت. Ce qu'il faut, c'est optimiser la réanimation pour avoir une bonne qualité des greffons. اتفقنا؟ Ok, d'accord. اوكي يلا نعاون. بغيت نقول لكم بان الحاله ديال بنتكم ولات كريتيك، المخ ديالها مات، حتى الفتيح ما بقاش ممكن. ولكن يا دكتور حنا طلينا عليها بنتنا كتنفس. Je comprends que ce soit difficile à accepter. راه كتنفس اصطناعيا، سي لا ماشين كي لاد. ما تقولش لي غتموت بنتي. واش كتفلح علينا يا دكتور؟ ها؟ البارح بالليل انت كتجرجر فينا وما هضرتيش حتى الهضره معانا، ودابا اليوم كتقول لي البنت غتموت. Je comprends votre colère, elle est légitime. ولكن حنا اون ديبوردي، لي زورجونس عامرين الليل بالنهار. اسيدي لا لا انا كنقترح عليكم يلا تشوفوا بنتكم تجلسوا معاها شويه قبل ما نهبطوها سكانر. واخا نعيش. يلا زيد ولدي زيد. J'ai besoin d'un angioscan en début d'après-midi pour confirmer un diagnostic de mort cérébrale. 4 heures? Ah, bzaf, Sidi Ada, bzaf, 4 heures. Non, pas du tout. Hein. C'est urgent. Pour l'interprétation, je me charge d'appeler la radiologue. أشوف راه ما غاديش ندوزو النهار كامل هنايا. C'est un coma grave, par conséquent une urgence. Je descends avec la patiente à 15 heures. اسيا كاين شي اخبار داز دكتور هشام باسكو مو جو ني اوكين انفورماسيون. شوف لبنى عافاك. Tout à l'heure je me suis disputée avec lui حيت قلت لك على المريضه. Je pense dorénavant شوفي معاه directement. ونزيدك il a déjà annoncé à la famille l'état de mort encéphalique. Quoi? C'est n'importe quoi. Il n'a pas le droit. Ça se passe pas comme ça. Ma présence est primordiale pour établir un lien de confiance avec cette famille. Oui, j'ai oublié. Je sors des gardes. Et puis comment ça se fait que vous veniez tous les matins traîner comme... Je vous en aurais parlé après l'angioscanner. À propos, elle descend à 15 heures. L'image des corbeaux est quand même un peu dépassée. Ma présence est très importante. C'est dommage, vraiment dommage. دابا غير خصكم تخرجوا من الانعاش. حنا شويه غادي نهبطوها للسكانير غيكون خير ان شاء الله وغادي نقول لكم شنو كاين في الريزولتا. Tu sais, malheureusement, la patiente, elle est en mort cérébrale. L'interprétation a été réalisée d'abord. Sinon, je ne pourrais rien faire. Voilà. Oh, c'est gentil. Merci beaucoup. Merci, à bientôt. Je t'en prie. Au revoir. Au revoir.
شريفة يلا لالا معايا الطبيب باغي يشوفكم. Le scanner vient d'être interprété par la radiologue. C'est pas bon. Malheureusement, ce que nous craignons se confirme. Les lésions cérébrales sont telles qu'elles sont responsables d'un œdème qui crée un stop carotidien. Il n'y a plus de circulation cérébrale. Il est dans un état de mort encéphalique. شنو المعمول يا دكتور؟ شنو المعمول؟ شريف بنتك الراس ديالها تضرب، المخ ديالها مابقاش يدوز ليه الدم، الاكسجين ما كيوصلش، هادشي اللي قسم الله بنتك ماتت. Je sais que ça peut vous paraître troublant, mais la mort encéphalique est incompatible avec la vie. C'est également la définition scientifique de la mort. بنتك حاولوا ينقذوها الطبا داروا كاع داكشي جهدهم، ولكن جات من على برا بلاكسيدون واكله دقتها مسكينه. نتوما من البارح نتوما كتهضروا معنا بشي لغه اللي ما كايناش. لا يا قلت لي الطبيب بغى يشوفنا، حنا مستعدين. سيدي بلاتي الو لبنى اجي عافاك شوفي مع لا فامي. Allô, docteur Hicham, c'est Loubna. On peut revoir la famille si tu es disponible, bien sûr, pour parler du dent. J'ai terminé, je sors de garde. C'est docteur Benalla qui prend la relève. Bon, mais je vais venir faire l'entretien avec toi. Je les ai pris en charge depuis le début. D'accord, merci. Mais c'est très important d'avoir les mêmes interlocuteurs. Je termine la procédure et j'arrive dans 10 minutes. انا مزوقه فيك دكتور عتق ليا بنيتي دير المستحيل باش تعتق عليا بغيتها في وسط خوتها انا مزوقه فيك دكتور انا مزوقه فيك عافاك. Malheureusement, لالا ما بقى عندنا ميتاج نهائيا. بنتكم عندها une mort cérébrale. عاد سينا ليها السيرتيفيكات ديسي دابا مع 3 ونص. بغيت تمشي تشوفها الشريفه. والله ما فهمت يا دكتور اش كتقول. واش البنت كتنفس وسخونه وقلبها كيضرب وكتقول لي ميته؟ Sidi, ce sont les techniques de réanimation qui maintiennent les fonctions vitales de votre fille. راه في الحقيقة راه توفات. كذاب بنتي ما ماتتش بنتي باقا كتنفس باقا حيه. الشيطان الشريفه شوف هانتي لاباغي اللي كتنفسها سمعتيني وقلبها تيخدم غير بلي دروغ ولي ميديكامون. بنتك توفات الشريفه حتى تصبر على الشيطان. صافي الشريفه الله ينهار الشيطان. ويلا ميته حيدوا لها السلوكه وخليوها تموت على خاطرها. راه مستعدين نتسناوها هنا شهر شهرين ما عنديش مشكل. Non, monsieur. Comme vient de vous l'expliquer la dame, la mort encéphalique provoque khalal kbir fil a'da'. Nous pouvons y pallier quelques heures, mais ça ne peut pas durer. البنت ديالكم الله يرحمها ما يمكنناش نحييو واحد ميت. Le cerveau de votre fille est détruit. ولكن القلب fonctionne encore. Elle est jeune. الأعضاء ديالها باقيين en bon état. واش فايت سبق لكم سمعتوا بزرع الأعضاء؟ بنت
بنتكم الاعضاء ديالها يمكن ليها تعتق ناس اخرين. دخلت عليك بالله دكتور، واش حشمتي ولا ما حشمتيش؟ واش بنتي ميته وانت بغيتي تدخلها ليا تكزرها عليا؟ واش حتى نموت وليتو كتاجروا فيه؟ سيدي عطيني بنتي نمشي ندفنها، عطيني بنتي نمشي ندفنها عباد الله. واش ما كتخافوش بالله؟ ها؟ ما كتخافوش بالله؟ باغي تبيعوا وتشريوا في بلدنا وفي السبيطار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حاجة يلا نمشيو فحالنا. شريف فاش تجلس نشرحوا لك، هادي راه كيهضر لك على التبرع بالاعضاء سيدي. واش ما عمركم سمعتيو به؟ بنتكم يمكن لها تعتق ناس اخرين محتاجين باش تعتق امهات واباء ووليدات صغار، راه صدقه جاريه لالا، والاسلام ما تيحرمهاش. هذا الشيء راه كاين في العالم، واش ما عمركم سمعتيو به؟ اييه وبانت لكم غير في بنتي انا، السبيطار كله بانت لكم بنتي انا اللي تكسروها. الحاجه تيبان لي ما بقات تهضر مع هاد الناس، يلا نمشيو بحالنا. الشريف غير بلاتي ما تقتليش، ما تهضري معايا ولا تهضري معاك. ارحم والدي الله يكثر خيرك. امشي بنتي. السلام عليكم دكتور، الاخ ديال عيشه بغى يتكلم معك. وي زيد اخويا زيد. عندنا واحد بنت عمتي كدير الدياليز ومحتاجه للكلاوي، اتفقنا باش نعطيوها للكلوات اختي عيشه الله يرحمها. مزيان اوليدي. بوغ لا بروسيدور غادي نخليك مع مدام لبنى تشرح لك كل شيء. كنشكرك. شكرا. شو ولدي، في المغرب كاين قانون تينظم زرع الاعضاء. اختك ما يمكنلهاش تعطي لبنت عمتك، الاعضاء د اختك غيمشيو لناس اخرين مقيدين في لا ليست داتونت، هذا هو القانون. خساره، ولكن على الاقل غادي نقدروا نعتقوا شي روح. Allô? Bonsoir Madame Sqali. S'il vous plaît, est-ce que je peux avoir les résultats du chipage HLA? D'accord. Dans 3 heures. D'accord. Merci beaucoup. À tout à l'heure. الو مدام السعديه الطالبي؟ يا لالا معك لوبيتال افيسان. هذه الدكتوره المكلفه باللائحه ديال التبرع بالاعضاء. يا لالا كنتصل بك حيت عندنا واحد الكلوه واجده. بصح لالا؟ وي لالا، مي خاصك تجي في اقرب وقت حيت خاصنا نديروا لك التحاليل ونشوفوها واش تصلح لك. نجي يا لالا، نجي في هذا الصباح ان شاء الله. شكرا بزاف بنتي على هذا الخبر، الله يفرحك، الله ينورك، الله يمتعك بالرضا، الله يعطيك ما نويتي في خاطرك.